Naɣiso n gulimi ni so kana ni o ti tim santaani n-ti bia ŋɔ. Kai! Hey! Bɔ ka a lan bɔra? Bula ka a bɔri ni m bu a? Bee bula ka a bɔri ni n yɛl a ni a kuli maa yiŋa? Eh? To m bɔri ni n yɛl a yi a nyaŋ za shɛli maa, a ni za nimaani ŋmaligi n-labi ka zaŋ a napɔŋ n-vuui paɣ na kpe eh? A ni nya n sabilim. Biga Faro dim suɣilo chɛli n-taali paŋ ma. Dim suɣilo suhiri a mini a bigaŋ ŋɔ zuɣu chɛli n-taali paŋ ma. Di tam ni a sapiri kɔbili ka bɛ zaŋ nam ma. N gbaari a gbali ni. A mi ti ma ni taai daɣu o. Duro! Abba! Abba! A paɣa ŋɔ ni mi balima shɛm, ka Tamali paɣa kam di yɛn mi balima lala. Dɔɣi ka n ti naan ti yɛm ŋɔ? Ha? Di zuɣu n suurami, deem o balima maa. A o kuli malimi o ye daa kuni na ka yɛn yi o da bisiketi mali ma na ka o niŋ ka tam. Chɛfiri chɛfiri. Um, saha taɣara bɛ o yi bipuɣimbila maa o kpaŋ o maŋ pam I like the vibe o chɛmi ka a baŋdi kadama ŋun maŋmaŋ paɣa maa a ni ka o yina n daa n bala ka o kumsim maa gba a yi lihiri TV a yɛn baŋ ni kaman it's real right yin lahi niŋ binshɛɣu ka di niŋ ma nyaɣisim nyɛla daliri shɛli din tahili ka a buri o ka kariti o maa ka di ti nyɛla chɔɣimata a gba ya be o ka ŋun mi gba kana ti yɛla ni a pahi n suɣulo ni a paɣa maa mi balima pam maa ni ka pa lala n ŋɔ n ŋɔ naan ku yɛm Dagbaŋ o gba ni yɛli shɛli maa pali n nyɛli di ka daɣiri a gba ya be o di zuɣu di yi di tu paɣa kam yi di mi balima lala paɣa kam yi di mi balima lala suhudoo naan beni pam doo kam gba yi di deeri balima lala Suhudoo gba naan lahi beni pam. Doo mi yi ti yɛn yɛli ni o je paɣa, bin chɔɣiŋgu chɔɣiŋgu chɔɣima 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 ŋɔ maa dini ka bɛ zaɣisira. O bisiketi ka o bi dana, di zuɣu ka a kariti o maa. A ni di wahala pam nyini. Saha taaya, di ka yɛtɔɣa gbaliŋ n-ti a yi ku kamina stage maa zuɣu. N-ti zaŋ minti jo n-niŋ binshɛɣu ti ni bɔri maa ka sokam zaa understand ka nya concept maa ka message maa niŋ clear. Yi kpaŋ yi maŋ pam. Congratulations. Thank you.